Video viral beredar merekam suasana mencekam saat angin kencang melanda rest area Tol Ngawi 575A masuk Desa Ngale Kecamatan Paron Kabupaten Ngawi, pada Rabu, 24 Januari 2024, pukul 15.45 waktu Indonesia Barat. Dalam video merekam SPBU di rest area yang tengah diterjang angin kencang. Para petugas dan sejumlah warga hanya bisa berteduh di warung makan di dekat SPBU tersebut. Angin kencang tersebut menerpa bangunan SPBU meski tak ada yang sampai rusak imbas terjangan angin. Kemudian, video lainnya merekam salah satu restoran yang atapnya menyingkap karena terjangan angin. Sebagian material juga terjatuh menimpa perabot meja makan restoran tersebut. Tidak ada korban dalam kejadian itu. Pun, kerusakan akibat angin kencang itu tak hanya terjadi di kawasan rest area Tol Ngawi saja tapi termasuk di kawasan jalan arteri di wilayah Ngawi. Di antaranya pohon tumbang di Jalan Raya Ngawi Solo masuk Kecamatan Kedunggalar Ngawi.